Haˉ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 11 nyi, shinˉ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 8 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ciˇ caˬ leh nawˬ geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te. G'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ g'oˍ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi kanˉ te ve maˇ jaˇ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ-aˆ. Miˇ yaˇ shehˍ-a leh ca pyawˬ pawehˇ caˇ toˇ e tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ-aˆ. Nawˬ ve nyi ma sha la tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, guiˇ toˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ-aˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ ve nyi ma chi nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyiˉ ve htaꞈ ponˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ. Ngaˬ g'aˇ jehˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ yaꞈ k'aw tawˆ e maˇ hpehꞈ. Kanˉ chi ve aꞈ peuˬ leh awˬ kawꞈ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ca dawˇ nyi guiˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ g'oˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ g'awˆ aꞈ kehˉ kanˉ ma ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ca guiˇ toˇ leh pyawˬ pawehˇ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo piˇ g'awˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi kanˉ g'a feu te k'ai k'o, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ deh leh maˇ cawˬ cawehˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˍ ve gawˬ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve gaˬ la ve pa taw, chaw yaˇ lehˬ awˬ to nyi ma co ha k'oˆ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to chi awˬ heuˬ puiˉ ve yoˬ, naˬ puiˉ ve yoˬ, meuꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma leh co ha k'oˆ ve kaꞈ nyiˉ puiˉ ve yoˬ. Hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ k'awˇ hehꞈ k'aˇ hehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve hehˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o teˇ hawˉ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Mui hteuˇ, smartphone, phone teˇ hpaˍ ngaˬ hui ka taˍ ve, ngaˬ hui yehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui power off k'oˆ ve hoˆ ve maˇ te leh hpaw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ liꞈ teˇ mehˆ bvuhꞈ tuˬ kaꞈ maw ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ liꞈ awˬ ha teˇ maˬ feu tuˬ kaꞈ maw jaˇ la htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ pawˆ nyiˉ tuˬ k'awꞈ nyiˉ-a leh maˇ tiˉ pehˍ pehˍ te leh restart tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ nyiˉ piˇ-a k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve vaiˇ ve awˬ hkawˇ na ve vaiˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ vaiˇ la ve g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma te le. Restart tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve chaw, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve maˇ heˆ k'o, restart tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te tuˬ hawˉ ve, hawˉ beuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve, Tawˆ k'ai ve 20 ka naˉ 8 tehꞈ 10 lehˬ, shinˉ nyi awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi hkawꞈ nyi cawˬ ve, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi, G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ jehˇ ve pa taw g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ k'oˆ, ceˇ paˍ caꞈ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a te, kanˉ maˇ g'a te, g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, shinˉ nyi k'oˆ ve chaw bon lawˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ. Jehˇ tehˬ jehˇ na ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te, kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve pa taw, kanˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ hk'a biˇ k'awꞈ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi k'oˆ ve teˇ nyi awˬ pon ceh tiˉ teh taˍ ve, awˬ liˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ-aw. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, g'aˇ jehˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ awˬ to pui kaꞈ g'aˇ jehˇ ve ceˇ, g'aˇ jehˇ ve k'o chaw teꞈ chiˉ maˇ te. G'aˇ jehˇ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Restart te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw lo hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, liꞈ maˇ g'awˇ g'awˇ te jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ pa taw chehˇ a k'o, kanˉ maˇ te leh jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. leuˉ leh ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ ha pa g'aˇ jehˇ ve, bon kanˉ te ve 10 hk'awꞈ gaˬ k'o teˇ hk'awꞈ g'aˇ jehˇ tcuh ve, gui to k'ai tcuh ve, nyi ma awˬ suhˉ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ tcuh ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ca toˇ henˇ tcuh ve, henˇ tcuh jawˬ tcuh ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te piˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve chaw htoꞈ ma ve k'oˆ ve le k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ pfuhˍ piˇ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo cawˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ maˇ hkuiˇ-oˬ le. Hehˉ paˍ teˇ hpaˍ sha ma vuiˬ ve ceˇ k'o, sha ma g'aˇ hteꞈ te ve miˬ maˇ hkuiˇ k'o, miˬ hkuiˇ keu ve, miˬ hkuiˇ maˇ keu-a k'o, awˬ maˇ g'a caˇ-oˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve venˇ hk'aw ve ti mi teˇ hpaˍ k'o, hk'aw k'oˆ lo hk'oˆ teˇ miˬ hkuiˇ maˇ keu-a hpehꞈ-a naˉ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve maˇ jehˇ piˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'oˆ kaꞈ nawˬ hkawꞈ hk'awꞈ muiˬ caˇ-oˬ k'o, teˇ hk'awꞈ jehˇ, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ jehˇ k'oˆ ve, ti mi taˇ te caˇ k'oˆ ve, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hkawꞈ hk'awꞈ shaˉ-oˬ k'o, teˇ hk'awꞈ jehˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ hk'awꞈ jehˇ piˇ k'oˆ ve, awˬ cehˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ tcuh ve, jehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ cehˬ awˬ pon, miˬguiˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ hpehꞈ ve hk'e, chaw yaˇ kaꞈ jehˇ-oˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve jehˇ k'oˆ ve gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ kanˉ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ restart te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ htaꞈ tiˉ gawˇ lehˬ k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ zuhꞈ tu la htaˇ bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ sha piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yaꞈ k'aw juˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tawˆ la ve mvuhˇ nyi htaꞈ suhˆ cehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ leh nyi tiˍ taˍ ve aˉ ceˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ g'aˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon lawˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon g'aˇ jehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma kaꞈ heuˬ puiˉ ve pa taw, nyi ma kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ heuˬ a laˇ k'o, zuhꞈ muiˉ k'ai ve law. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 35 te leh 41 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ nyi ma bon maˍ toˇ pui hk'awꞈ nawˉ meuˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ciˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po coˇ paˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˇ la leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ la ve haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ la paˇ neˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mawˇ haw loꞈ k'oˍ awˬ meh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw leh heuˬ jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve k'o, g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ hkehˍ daꞈ leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve Baˍlaˆ paw hkuˇ 250 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve Eˇliˇyaꞈ lehˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ pa taw kawˆ jaˇ leh, yawˇ awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ shiˍ leh hpaw toˇ ve, awˬ taꞈ pehˇ te leh heh puiˉ hk'aw lo teˇ nyi ma te toˇ ve, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo zuhꞈ a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, maˇ nawˇ miˇ k'ai ve, hk'aˬ ma heuˬ ve le dawˇ a nyi. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ nawˬ tu leh caˇ tuˬ caˍ piˇ ve k'awꞈ caˇ ve, caˇ leh k'awꞈ zuhꞈ e ve miˇ k'awꞈ k'ai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tu piˇ ve caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ tcuh ve miˇ k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la leh daꞈ kehˬ ve hk'aw tehꞈ k'oˆ ve siˉ naˍ lo k'ai tuˬ awˬ g'aˇ biˇ la ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇliˇyaꞈ lehˬ siˉ naˍ hk'aw hk'oˆ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, zuhꞈ a ve, g'aˇ jehˇ a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui heuˬ a ve, ngaˬ hui dawˇ heuˬ a ve, ngaˬ hui ve nyi ma heuˬ a ve leh ngaˬ hui awˬ to g'aˇ heuˬ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui hpehꞈ g'a k'o, 5 miˬniꞈ laˇ, 10 miˬniꞈ laˇ, teˇ hkui hkui heuˬ jaˇ htaˇ, teˇ miˇ miˇ ehꞈ zuhꞈ a tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ maˇ awˬ ve lehˬ, 8 naˍriˍ lehˬ zuhꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ k'o awˬ hk'aw leh 6 naˍriˍ zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ Elon Musk teˇ k'o 4 naˍriˍ ceh tiˉ zuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha tuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma co ha g'aˇ jehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve law mehˍ. Zuhꞈ mehˍ puiˉ k'o, awˬ g'aˇ teˇ hkui tiˉ biˇ la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ k'o, kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ, ngaˬ hui g'aˇ maˇ jehˇ. Kanˉ maˇ jaˇ g'aˇ maˇ jehˇ ve pa taw, g'aˇ tehꞈ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Kanˉ maˇ k'o kanˉ maˇ ve hk'e, kanˉ uiˍ k'o kanˉ uiˍ ve hk'e le, hk'a dehꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Kanˉ maˇ jaˇ leh ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ yanˇ ngaˬ k'o awˬ g'aˇ nuˇ k'ai la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaˇ, kanˉ te g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ mawˇ la htaˇ g'aˇ tehꞈ ve le. Awˬ g'aˇ naˆ tcuhˇ keu-e, awˬ g'aˇ maˇ biˇ la puiˉ, hk'aˬ ma caˇ-e awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ-e puiˉ ve pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a bvuhˆ caˇ mehˍ. Caˇ ve taˇ tuˬ, caˇ ve taˇ neˇ. Nawˬ caˇ ve tuˬ ve pa taw, nawˬ caˇ ve awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ k'o, nawˬ awˬ to naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ k'awꞈ gu na-e tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ jehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'a bvuhˆ caˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Caˇ tuˬ chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon hpehꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh g'aˇ jehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo heuˆ leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, restart k'awꞈ te ve naˉ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh teh-aˉ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ k'awehˇ loꞈ-e k'awꞈ pfuhˇ k'ai ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon yehˬ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ, hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve taˇ bawˬ, bon hkawˇ na leh henˇ yuˬ tuˬ ve taˇ bawˬ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve taˇ bawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, yawˇ ve kanˉ yawˇ chehˇ kuiˬ lo te leh yawˇ kanˉ teˇ maˬ ca lawˬ te tuˬ awˬ pon g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ ve, yawˇ geh lo pehꞈ shaˍ maˇ cawˬ. Ca taw shawˉ pawˍ k'o, yaꞈ k'aw k'ai leh kanˉ ca te tuˬ ve, kanˉ ca lawˬ te tuˬ ve, shinˉ nyi bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw lo hpu teˇ htehꞈ tiˉ cawˬ ve, shinˉ nyi bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon saˍ laꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ teˇ htehꞈ cawˬ ve chi yawˇ htaꞈ ma te le, ngaˇ mvuhˇ teˇ hko liˇ naˉ ngaˇ mvuhˇ keu haˉ taˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw ngaˇ mvuhˇ tiˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ haˉ taˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ kanˉ ca te tuˬ awˬ pon ca lawˬ-e kuiˬ awˬ k'ai tuˬ ve mawˬ tawˍ kanˉ ciˇ hpfuhˇ chaw teˇ htehꞈ ceˇ. Aˉ nyi teˇ htehꞈ cawˬ ve, ngaˇ mvuhˇ G'uiˬsha piˇ-a pa taw ngaˇ mvuhˇ tiˉ cawˬ ve pa taw ciˇ k'ai maˇ g'a-oˬ. Kaˇ shehˍ hpaˇ geh jehˬ daꞈ leh, yaꞈ k'aw teˇ hkoˇ ceh ngaˬ ciˇ-a, ngaˇ mvuhˇ piˇ laˇ. Oˇ kaꞈ gaˬ k'o ngaˬ yaꞈ k'aw yaꞈ juˇ-a, awˬ leuˉ awˬ ngaˇ mvuhˇ awˬ ta ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ-a tehꞈ k'oˆ leh, kaˇ shehˍ hpaˇ geh jehˬ daꞈ leh hawˍ-e ve yoˬ. Hawˍ-e pa taw yawˇ ngaˇ mvuhˇ hpuˇ ciˇ ve, yawˇ ngaˇ mvuhˇ ciˇ ve biˇ ve awˬ taw gaˬ htaˇ kaˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Biˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh yawˇ k'aꞈ yaꞈ-e ve yoˬ. Kaˇ hk'oˆ lo yaꞈ-e ve, yaꞈ-e leh yaꞈ k'aw k'awꞈ caˇ leh juˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ te kuiˬ teˇ k'o maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh bvuhꞈ nehˉ laˇ ve g'a mawˬ ve, kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu te gaˇ kaꞈ ca lawˬ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'ai leh ca nyi ve yoˬ. Yawˇ te g'a ve kanˉ lawˬ ceˇ. Chi pa taw yawˇ te g'a ve, yawˇ te hpehꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw awˬ hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, teˇ shiˉ ve aꞈ ngaˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Ha lehˬ jaˇ ce pa taw, teˇ shiˉ ve ngaˇ htehꞈ g'a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ loꞈ te k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ teˇ htehꞈ tiˉ cawˬ ve, chi ve ciˇ peuˬ, chi ve ciˇ-a k'o, ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ te gaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ ngaˇ mvuhˇ piˇ-a pa taw, ngaˇ mvuhˇ tiˉ cawˬ pa taw, ngaˇ mvuhˇ ceh kanˉ g'a ciˇ leh ngaˇ mvuhˇ hpuˇ ngaˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon kanˉ te kuiˬ awˬ suhˉ teˇ kaˬ gu taˍ laˇ kuiˬ lo ngaˬ g'a mawˬ ve. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-a taˍ ve awˬ ngaˇ mvuhˇ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ ngaˇ htehꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ awˬ teˇ pun te ve G'uiˬsha awˬ teˇ chi pun awˬ bon naꞈ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ngaˬ hui te-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui dawˇ law-a ve aꞈ kehˉ awˬ chi pun awˬ ha pun G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi ma nawˬ teh leh maˇ hpehꞈ, g'a jehˇ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve kaꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'a jehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Restart tehꞈ k'oˆ ve hk'e le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ k'ai leh, daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, g'a jehˇ, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve g'a jehˇ, teꞈ chiˉ taˇ te, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve shinˉ nyi awˬ hk'aw leh g'a jehˇ ve k'oˆ kaꞈ, Teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, bon hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ g'a tuˬ coˇ caˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ a laˇ k'o kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ miˇ te leh teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi nyi te leh, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, hk'a bvuhˆ caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Taˇ caˇ tuˬ taˇ caˇ neˇ, hk'a peu-eˬ g'a baˬ tuˬ ve nawˬ te k'o, nawˬ caˇ k'o nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh nawˬ kanˉ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ awˬ chi pun G'uiˬsha k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ, g'aˇ jehˇ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, restart hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ, g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ te tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw lo shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la htaˇ, bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ bon lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve bon ca ve g'a te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon hkui piˍ gehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon laꞈ sheh gehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, online hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw hk'aw g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ kuiˬ lo tuˇ gaˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ puˍ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ ve teˇ pawˆ lehˬ le G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw shiˍ maˇ gaˬ leh yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.